Nyob zoo rau ib tsoom mloog sawv daws, ntawm no kuv yog Thoj xeem Xyooj. Lub ntsiab lus kuv yuav muab coj los tham lub sij hawm no yog hais txog qhov hais tias yus tsis nyiam nyiaj yus yuav muaj nyiaj tau li cas. Txog thaum kuv hais li no lawm, qee leej kuj xav hais tias peb ua neeg nyob leej twg los yeej nyiam nyiaj, leej twg los yeej ntshaw kom muaj nyiaj, leej twg los yeej ntshaw kom tau nyiaj xwb. Tab sis kom nej paub txog hais tias muaj qee leej lawv tsis nyiam nyiaj lossis tej zaum kuj yog koj kiag yog tus tsis nyiam nyiaj yom. Ces yog li ntawd, kuv thiaj li pom tau tias yuav tsum muab qhov kev xav lossis muab qhov ntsiab lus no coj los tham rau peb sawv daws tau mloog, tej zaum kuj yuav pab daws tau koj qhov uas koj tsis nyiam nyiaj thiab yom. Vim yog cas peb pom coob leej ntau tus hauv ntiaj teb no na yom, tej tus pluag pluag los kuj muaj muaj tau zoo yam li Jack Ma nyob teb chaws Suav yom, nws yog ib tug neeg txom nyem tshaj plaws tab sis txog thaum kawg nws kuj yog ib tug muaj nyiaj tshaj plaws tau. Ho pom qee leej thaum yus paub nws lossis yus pom nws, nws yeej yog ib tug neeg muaj nyiaj tshaj plaws thiab nplua nuj tshaj plaws, tab sis txog thaum kawg nws kuj txom nyem tshaj plaws tau thiab. Tab sis qhov tias cov txom txom nyem ho muaj nyiaj tau thiab tej tus muaj muaj nyiaj ho pluag tau, tab sis nws rov qab mus muaj nyiaj tau thiab na yom. Ces qhov no yog qhov tseem ceeb uas kuv xav muab coj los tham qhia rau peb sawv daws tau mloog. Ces tom ntej no yom, kuv yuav muab xya nqe lus coj los hais rau koj, yog koj pom zoo hais tias yog li qhov kuv hais, ces koj muab qhab ne 10 lossis 1 txog 10 rau nws. Ho yog hais tias koj tsis pom zoo li kuv hais no ces kom koj muab qhab ne 0 rau xwb yom. Vim yog hais tias xya nqe lus no yuav qhia rau koj hais tias koj nyiam nyiaj thiab koj tsis nyiam nyiaj na yom. Ces ib pliag tom qab hais xya nqe lus tag kuv mam li los teb hais tias qhov qhab ne zoo tshaj plaws yog qhab ne npaum li cas rau koj tau mloog na. Nqe thib ib yom, koj puas xav hais tias yus yuav tsum muaj nyiaj ua ntej tso yus thiaj li muaj tau nyiaj tom qab, xws li tias yus tsum muaj nyiaj mus nqis peev ua ib yam dab tsi tso yus thiaj li muaj nyiaj tau txuas ntxiv mus yom. Nqe thib ob, koj puas xav hais tias tus neeg muaj nyiaj dag lwm tus los es nws thiaj li muaj nyiaj lossis nrhiav noj tsis ncaj ncees nws thiaj muaj nyiaj? Nqe thib peb, koj puas xav hais tias tus neeg txom nyem muaj nyiaj nyuaj dua tus neeg uas nws yeej muaj nyiaj lawm, lossis tus neeg txom nyem nws muaj nyiaj nyuaj vim yog nws khwv ub khwv no tsis raws li siab xav, xav nqis peev dab tsi los tsis muaj nyiaj nqis peev, xav ua dab tsi los tsis tau nyiaj ua dab tsi, ces nws muaj nyiaj nyuaj na yom. Nqe thib plaub, koj puas xav hais tias muaj nyiaj tsis zoo, xws li tias qee leej qee tug lawv kuj xav tias kev muaj nyiaj yom ua rau sib txeeb nyiaj ces ua rau neeg sib tua tuag, sib txeeb, zoo li tias puav pheej niam thiab txiv ua rau lawv sib tua tuag, ces kev muaj nyiaj lossis nyiaj yog ib qho tsis zoo, nyiaj yog ib qho tsis tsim nyog muaj lossis nyiaj yog ib qho ua rau sawv daws ntsib teeb meem na yom. Ces nqe thib tsib, koj puas xav hais tias tus neeg uas yug los muaj nyiaj lawm nws yeej yuav tsum muaj nyiaj mus tas li na? Vim yog tias tus neeg nws yug los hauv tsev neeg muaj lawm ces nws yuav ua dab tsi los nws yeej muaj nyiaj ua, ces nws yuav muaj nyiaj mus tas li tsis muaj hnub pluag na yom. Ces nqe thib rau, tus neeg uas muaj lawm nws ua dab tsi yeej yooj yim, xws li tias tus neeg muaj ces nws ua dab tsi los raws li siab xav, xa me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv los nws yeej ua tau yooj yim dua, koj puas pom zoo li ntawd thiab na? Lossis nws ua dab tsi ces nws ua tau yooj yim ua tau sai dua cov neeg txom nyem yom. Nqe thib xya, hais txog nyiaj lawm na, thaum lawv hais, koj puas xav tias thaum lawv hais txog nyiaj lawm ua rau koj tsis xav mloog lossis koj tsis xav hnov? Zoo tias koj mus hnov lwm leej tus hais txog nyiaj ces ua rau koj tsis xav mloog thiab tias, ub, cas pheej tham txog nyiaj tas li, yus twb tsis muaj nyiaj los ho pheej tham nyiaj npaum ub npaum no, koj tsis xav mloog. Koj puas tau muaj tej thaum koj zoo li no yom? Ces xya nqe no koj xav thiab mloog tas los no, koj xav tias koj yuav muab qhab ne rau nws ntau npaum li cas na? Teb kiag tam sim no, vim tias ib pliag no kuv yuav hais qhia koj tias qhab ne zoo tshaj plaws yog li cas. Ces qhab ne zoo tshaj plaws yog 0, nws tsis yog 10 tab sis nws yog 0. Vim yog hais tias muab cov nqe lus no coj mus nug cov neeg muaj thiab cov neeg lawv txawj khwv nyiaj ces lawv pom zoo tias qhab ne zoo yog 0. Ces yog li ntawd kuv xav tias qhov no nws yog ib qho uas zoo rau sawv daws thiab tej zaum yuav teb tau koj txoj kev xav rau koj na. Nco ntsoov hais tias yus yuav tsum nyiam nyiaj kom tag siab nrho yus thiaj muaj nyiaj. Nyob zoo, mam li sib ntsib dua.